Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Pengiring beriuk-riuk bersolawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem Selase nike sampun pelungguh tiang bicara tingketan-tingketan zikir nike. Saq pertame tingketan zikir nike adalah zikir jahar, sebutan atau ucapan lisan pelungguh tiang, ampure lamun base kasar adalah sebutan biwih niki. Ie teparan aran zikir jahar. Napi pun saq yaq sebut isiq lisan atau isiq biwih pelungguh tiang niki, selame ucapan nike adalah ucapan saq bagus, ucapan saq solah, maka nike adalah termasuk zikir. Misal, setiap pelungguh tiang medaran ucapan Bismillahirrahmanirrahim, nike adalah zikir. Demen selese medaran ucapan Alhamdulillahirabbil alamin, nike adalah zikir. Bace istighfar nike adalah zikir. Selawat salam saq ucapan ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nike pun termasuk zikir. Leq antare kelueq macem zikir nike, tejelasan isiq Nabi pelungguh tiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Afdalu dzikri la ilaha illallah." Sepaling afdal tekadu zikir adalah kalimat la ilaha illallah. Sengaq kalimat la ilaha illallah niki, ie jari kuncine surge. Miftahul jannah la ilaha illallah. Kunci saq tekadu bukaq surge nike adalah kalimat la ilaha illallah. Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala turunan ojok dunie niki 124.000 nabi, tujuan nike ie ngajah umat manusie kalimah tauhid, kalimah la ilaha illallah. Kemudian, sai pun saq terimaq kalimah la ilaha illallah nike, bun amalan leq dalem idup saq bilang jelo, nah, ie saq tejamin keselametan leq dunie, kemudian leq akhirat ie mauq surge. Bagi sai pun juaq saq tolaq kalimah la ilaha illallah, ndeq mele amalan kalimah la ilaha illallah dalem idup saq bilang jelo, maka idup leq dunie niki ie sengsare, leq akhirat ie mauq nerake. Nah, niki pun afdalu dzikri la ilaha illallah. Niki paling molah ucapan zikir la ilaha illallah niki. Laguq amat berat, sanget sengke leq dalem praktek lamun ie pedalem. Sengaq makne langan kalimah la ilaha illallah niki, pelungguh tiang niki harus tetu-tetu berinten. bahwa selepuq lakeh ndeq naraq jari ciptaan kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge, "Fainama tuwallu fathamma wajhullah." Mbe pun andan tiaq nyerioqang, aten pedas eleq ate pelungguh detiang niki, bahwa saq jari ciptaan napi saq pelungguh detiang serioqan nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki care teamalan kalimah la ilaha illallah nike. Misal serioqan semame, pedas eleq ate bahwa saq ciptaan semame adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka berzikirlah ate inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki kan sulit teamalan dalem idup saq bilang jelo. Lamun toaq serioqan semame, semame toaq senitaq. Ndeq niniq pedas Allah Ta'ala eleq ate. Maraq nike masih tatkale pelungguh detiang saq laki-laki niki serioqan senine. Care teamalan kalimah la ilaha illallah, eleq waktu saq serioqan senine nike, ndeq naraq saq jari ciptaan senine nike, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ingetlah pelungguh detiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge mbe pun andan pelungguh detiang yaq nyerioqan nike. "Fainama tuwallu fathamma wajhullah." Mbe pun andan yaq nyerioqan, napi pun saq pelungguh detiang serioqan, araq sopoq jari ciptaan nike. Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Nah, niki ilah tengiring beriuk-riuk perajahan, tengiring beriuk-riuk letih, mbe saq engkah bau isiq popoq saq berajah, popoq saq beletih. Karena eleq bale pelungguh detiang berhadapan kance semame, berhadapan kance senine, berhadapan kance anak, bei, semeton, ipar, teletiq entan sekediq. Sepun saq pelungguh detiang serioqan eleq bale nike, usaheang adin pedas Allah Ta'ala eleq ate pelungguh detiang niki saq jari ciptaan. Waalaikumsalam. Napi saq pelungguh detiang serioqan niki. Nah, nikilah bagian care yaq teamalan kalimah la ilaha illallah niki, lamun yaq mele pedalem maraq nike. Terus perajahan, terus letih misal niki. Sengaq niki yaq jari pengolah pelungguh detiang. Eleq saat dateng Mungkar Nakir ojok dalem kubur, beketuan, "Man rabbuka?" Sai saq jari ciptaan kamu? Sai saq jari idepan kamu? Sai saq jari ican kamu rezeki? Sai saq jari peliharaq jagaq kamu? Nah, lamun eleq dunie niki, eleq tetep pedas Allah Ta'ala eleq ate pelungguh detiang terhadap napi saq pelungguh detiang serioqan, maka nikelah yaq bejawab amal-amal atau pegawean-pegawean pelungguh detiang saq mangkin niki, ie yaq bejawab perak kene Allahu Rabbi. Oh Allah Ta'ala saq ciptaan kaji, Allah Ta'ala saq idepan kaji, Allah Ta'ala saq ican kaji rezeki, Allah Ta'ala saq jagaq peliharaq kaji. Laguq ndeq mungkin selung-selung tiaq tao bejawab eleq kubur, lamun ndeq eleq mangkin niki eleq pelungguh detiang yaq berajah entan-entan sekediq yaq letih maraq nike. Perajahan be napi saq pelungguh detiang serioq, sengaq ndeq naraq be saq lenan yaq jari ciptaan. Napi saq pelungguh detiang serioqan nike kecuali Allah, termasuk pelungguh detiang saq nyerioqan nike. Ndeq naraq lain jari ciptaan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Saq jari ciptaan pelungguh detiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq jari ciptaan napi pun saq pelungguh detiang gaweq nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah sebenar makne saq terkandung leq dalem kalimah la ilaha illallah, Ye bun bau kalimah la ilaha illallah niki jari kunci surge. Kunci tekadu bukaq surge maraq nike. Napi bile leq mangkin pelungguh tetiang terus-menerus yaq latih, yaq perajahan. Nah, niki zikir saq pertame, zikir jahar, sebutan atau ucapan lisan pelungguh tetiang niki, bu sepaling bagus, sepaling afdal yaq teucap isiq lisan niki adalah kalimah la ilaha illallah. Ye lueq masih saq lainan, misal bace Al-Qur'an termasuk zikir maraq nike. Bace subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, selapuq nike termasuk zikir. Bace bismillahirrahmanirrahim termasuk zikir. Laguq taoq taloq nike taoq lolo beleq adalah leq kalimah la ilaha illallah niki. Kalimah la ilaha illallah niki tekene kalimah tauhid, eleq diri pelungguh tetiang niki ibarat roh atau nyawe pelungguh tetiang, kalimah la ilaha illallah niki. Lamun selain isiq nike adalah ibarat pempang. Ibarat nae saq bejoang, ime saq bedemakang, biwih saq ngeraos, penenteng saq nyerioq, idung saq ngangguq, kueng saq dedengah. Nah, bu la ilaha illallah nike ye lolo beleq. Lamun ndeq araq lolo beleq atau lamun ndeq araq roh atau nyawe eleq pelungguh tetiang niki, nae ndeq tao bejoang, ime ndeq tao bedemakang, biwih ndeq tao ngeraos, idung ndeq tao ngangguq, kueng ndeq tao dedengah, okoq ndeq tao mikir, ate ndeq tao berangen. Sengaq kalimah la ilaha illallah niki ibarat nyawe eleq pelungguh tetiang niki. Bu selain nike adalah ibarat pempang. Ye bun afdalu zikri la ilaha illallah. Sepaling afdal saq yaq tekadu zikir atau tekadu sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah kalimah la ilaha illallah. Nah, niki terus-menerus pelungguh tetiang yaq perajahan, terus-menerus pelungguh tetiang yaq latih. Kemudian saq kedue teparan aran zikir sir. Taoq tokol zikir sir niki adalah eleq ate pelungguh tetiang niki. Ingetan ate atau angen pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki teparan aran zikir sir, ndeq tapaq nyebut laguq inget maraq nike. Maraq misal tiang bedoe kanak taoq neleq pondok bermi Haris Munandar, ndeq tapaq sebut laguq inget kan. Nah, niki lah fungsi ate tekadu zikir. Nah, jari tepiaqan ate isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, fungsi nike adalah tekadu inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qalbul mu'mini baitullah. Aten panjak-panjak Allah Ta'ala saq beriman nike adalah ye tekadu inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki base ulama tasawuf. Nah, nikilah harus kepaduan antare nyebut dait inget niki. Pelungguh tetiang, yaq sebut saq lalo teinget, yaq inget saq lalo tesebut. Sai lalo tesebut Allah, kemudian inget Allah nike isiq ate. Inget Allah isiq ate, kemudian sebut isiq lisan maraq nike. Nah, niki zikir saq kedue, nah, zikir sir maraq nike. Maraq pembahasan awal saq baruq nike. Napi saq pelungguh tetiang serioqan, araq sopoq jari ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala doang, kemudian ingetlah ate pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari ciptaan napi saq pelungguh tetiang serioqan nike. Maka nike lah terpadu jari nike antara zikir jahar kance zikir sir niki. Perlu niki terus-menerus pelungguh tetiang yaq latih. Ndeq apa-apa tiang besine, ndeq apa-apa tiang betelepon, dan tanda latih. Apapun pegawean eleq bangket, usaha latih. Apapun pegawean eleq peken, atau nike eleq langan, eleq mbe pun juaq taoq. Kan ie lueq lalo serioqan eleq langan, eleq bangket, eleq kebon, eleq peken. Nah, beinget ate bahwa selepuq saq pelungguh tiang serioqan nike jari ciptaan adalah Allah. Pelungguh tiang saq nyerioqan pun saq jari ciptaan adalah Allah. Kemudian ingetlah ate pelungguh tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harus terus-menerus pelungguh tiang niki yaq perajahan, yaq latih. Sehingga salah sopoq tande kiamat wah rapet, tande akhir zaman adalah lueq umat yaq mate mendadak niki base Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lamun wah lueq umat manusie mate mendadak, berarti niki tande yaq neru kiamat, tande akhir zaman. Bu ndeq tetaoq pelungguh tiang niki tetakdiran isiq Allah mate mendadak. Sehingge lamun wah tetep inget ate pelungguh tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka eleq mbe pun juaq toq pelungguh tiang yaq mate, piran pun juaq pelungguh tiang yaq mate, lamun ate pelungguh tiang inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq saat nyawe pelungguh tiang saq tesogelan langan dalem awak niki, maka niki lah saq tekene mate saq solah, atau ie saq tekene husnul khotimah. Nah, bu tengiring terus-menerus perajahan, tengiring terus-menerus latih. Nah, kemudian zikir saq ketelu, ie tekene zikir sirul asrar, zikir rase. Tetu-tetu nyedu yakin eleq dalem rase kesadaran bahwa saq ican pelungguh tiang tao sebut kalimah la ilaha illallah adalah Allah. Saq ican ate pelungguh tiang tao inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala pun adalah Allah. Nah, jari araq sopoq yaq tenyem jari Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Ukuran ribuan kan yaq zikir, ndeq dapat yaq enyem diriq saq zikir ribuan nike. Sengaq saq tolong bantu pelungguh tiang betetaoq zikir ribuan nike adalah Allah. Nah, niki harus tetu-tetu rasai, harus tetu-tetu yakini. Ukuran 24 jam pelungguh tiang inget ojok Allah, ndeq buaq lupaq, ndeq teganggu enyem diriq. Sengaq saq tolong bantu pelungguh tiang betetaoq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Allah. Nah, niki tekene zikir sirul asrar. Tetu-tetu rasai, sadari, nikmati pertolongan Allah saq hadir eleq diri pelungguh tiang niki. Bu pertolongan Allah nikelah isiq pelungguh tiang tao sebut kalimah la ilaha illallah. Pertolongan Allah nike isiq pelungguh tiang tao inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekedar niki muzakarah di malem niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.